Bon apremidi e welcome back tou bann manm onorab e sirtou panel ki avek nou pou ozordi. E nou ankor dan staz komite kot nou kontign lor staz lamannman lor National Payment System Amendment Bill 2023. E zis pou rapel piblik ki avek nou, Bill inn gagn prezante par Vis-Prezidan Msye Ahmed Afif, e avek li lor panel ena Gouverner Labank Santral, Mamzel Caroline Abel, e osi ena Mamzel Shannon Jolicoeur ki Direkter Unit Legal kot CBS, Msye Cyril Benoiton ki Senior Financial Surveillance Analyst, e Msye Victor Pool ki Senior Legal Draftsperson kot Biro Attorney General. Donk, nou ava kontigne e diskision ti pe gagn dirize par Chairman Bills Committee, Onorab Andre. Nou ava kontigne kot nou ti'n kite bomatin. Mersi, Mr Chair. Nou ti kit lo 8A. Alors, bann formatting, parey mo dir, reste parey, nou tou tonm dakor, so mo pa pou al dan formatting. Ou ena enn pwin lor sa pwin, Onorab Gill, li le dir enn kiksoz lor sa pwin. Wi, mersi Mr Speaker. Zis avan nou break pou lunch, ler panel ti pe reponn enn kestion ki LOTO ti'n demande, prezan inn fer mansion konsernan i devret anliny avek regilasion internasional, ler ou ti pe donn larepons. Wi, ler ou ti dir ena de body anba kot Central Bank, apre ena enn ki de regilater, de body ki sort of regil sa loperasion. Be mwan, ler mo ti pe fer lintervansion lor merit, mo ti demande si eski CBS pou subject pou okenn compliance avek international body. Me selman ler VP inn donn larepons, li pa'nn tous sa enn. Prezan mo ti krwar kekfwa napa, be apre ler ou pe donn larepons, mo'nn tande pou dir sa i ena. Mo kestion sete ki mo ti pe klarifie mwan, si dan sa amannman ki nou pe fer, nou pe adres tou bann size compliance, ki enn mannyer ler lalwa i pase, nou pa expecte okenn defayans. Mersi. Mersi Onorab. Nou ena enn klarifikasion lor sa pwin avan ki nou move on? VP? Mersi Mr Chair, mersi Onorab pou kestion. Zis pou refer sorti, parey pou bann antite ki andeor nou zirisdiksion, parey Visa, Mastercard. Sa i bann labank ki antre dan enn third party service agreement avek sa bann antite. Bann labank, zot, given ki zot ki gagn, zot gagn sipervize par Labank Santral, zot ki bizin vinn kot nou pou inform nou komkwa zot pe antre dan enn lagreman avek sa bann foreign entities, third party service providers. So zot pou submit as part of ki nou demann zot, zot pou bizin submit lagreman e ki bann lankadreman ki zot vinn met an plas pou asire ki tou bann risk ki kapav ena ant sa relasion ant sa labank ek sa lot antite, i pe gagn adrese. So, i sa labank ki bizin fer son due diligence pou li vinn kot nou pou soumet sa bann notifikasion komkwa i pe antre dan enn lagreman avek enn lot antite. Ok, mersi pou sa klarifikasion, Msye Benoiton, Onorab Gill, li ok avek? Donk, nou ava proceed. Inn donn mwa sa bout lor due diligence, me selman mo kestion mwa, se ler lalwa i fini pase, Central Bank, eski li i pou anliny an term compliance avek any international body ki an relasion avek sa ki nou pe travay lor la? Mersi. Ok, si ena dimoun ki kapav klarifie sa, Msye Benoiton touzour? Yes, so i ena enn standar internasional ki nou apel the Principles for Financial Market Infrastructures. Sa i standar internasional ki pou bann sistem peyman, nou bizin fer sir ki nou an konformite. Se letan nou fer bann lamannman la, nou fer sir ki nou pran kont, akoz nou ti fer enn assessment an 2019. So, i ena bann gaps ki nou ti war. So, samem sa i parmi bann lamannman ki nou pe met devan zordi, ki nou pe adres serten bann eleman ki nou pa ti an konformite avek. Ok, mersi boukou. Onorab Andre, laparol pou ou. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, nou kontigne e nou al lor paz 10, Lor paz 10, letan nou pe get section 8C, clause 8C. From the top of the page, 10, i paret mwa ena enn ti lerer. Zot inn met number 2, kot inn koumans "the operator or participant". So, i pa sipoze 2, sub 2, i sipoze enn "the", i pou met small t. Prezan ki fer ki nimero 3 pou vinn nimero 2. Nou kontigne lor amendment of section 9, ki pou koz lor clause 8. Letan nou ariv lor 8C. Enn instan, Msye Victor, li le fer intervansion la. Yes, Mr Speaker, thank you. Nou pou retourn enn ti kou lor kot inn fer sa renumbering la. Sa new 2, so, ena enn mo inn manke la kot bank, mo krwar i devret vinn Central Bank. Apre pli ba, i ena kot i dir, "Any person who refuses or fail to provide the information contemplated in subsections." I devret vinn subsection 1 only and not and 2. Apre, mo krwar nou bizin azout upon conviction, liable upon conviction. Akoz Konstitision i dir tou dimoun bizin, ou bizin gagn convict pou al dan prizon. So, si nou kapav fer sa bann ti insertion, please. Eski bann manm i kler lor la? Onorab Andre. Mr Pool pe dir ki par lefe ki enn definition of central bank inn gagn donnen dan the Mother Act, so nou pou bizin met central bank, akoz par kont i mete osi enn definition bank. So nou pe met central bank prezan. Wi, akoz la i central bank, not any bank. Ok? Nou proceed. Yes. Mo ti ariv lor 8C, kot i zis enn sanzman mo. By repealing subsection 4 and substituting it with, nou delete "as follows". Lor paz 11, 4B, nou delete 4 dan premie laliny towards the end. E E, nou delete towards the end "as follows", nou ranplas li avek "with". Ok, avan nou kontigne la, Msye Victor, ena kiksoz pou dir? Oh, sorry. Yes, Mr Speaker. Kot 8D, sa new clause 4A, mo krwar sa bann Roman numbers devret vinn A, B, C, D. A, B, C, D, E. Akoz i anba enn subsection li, it's not another subparagraph. So, ou pe dir kot 8D la, ou? 8D, yes, kot i ena Roman 1, 2, 3, 4, 5 la. Ok. Sa bann Roman numbers devret vinn bann alphabets. Ok? Ok. Ok. Met ou mic, Onorab. Exkiz mwa. Yes, Mr Chair. Nou'nn ariv lor 5B. Ena bann insertion pou fer li vinn plural avek interest. At the end of it, nou met "or financial stability or in the public interest". Mo kontigne, nou lor paz 12. Hang on. Msye Pool. Mr Speaker, mo pe get sa 5B. Mo pe get sa paragraph B la. Mo krwar i devret zis under subsection 4. Mo pa war kote paragraph B i vini. Akoz dan subsection 4, notwithstanding subsection 4, the central bank, mo krwar pa si ena paragraph, sa referans to paragraph B of subsection 4 i korek la, en? I devret zis subsection 4. Kot 5. I lor paz 11. Lor paz 11. Dan 5B. Clause B. Repealing. Ok. Nou pa met any section 4, non? Onorab Clifford André, ou le donn enn klarite lor la? Mo pe zis sey gete si nou pe koz, akoz si nou koz subsection 4, ki tonm anba 8, si mo pe bien lir, si mo pe bien gete, me zis anba, zis par lao 4, i ena B. E B i dir, "By inserting a new subsection 2A as follows." So, is it referring to that B or Under subsection 4. Akoz B dan new subsection 4, i koz lor impose limit. Si mo korek. So, Msye Victor pa kler lekel sa B ki pe refer to. Onorab Pillay? Mersi, Mr Speaker. Ki mannyer inn gagny worded, li pe dir paragraph B of subsection 4. Me subsection 4 napa enn paragraph B, unless li pe refer to enn lot subsection 4. Yeah. Ok. Ok, korek, sorry. Yeah, i korek. Mo ti krwar enn new subsection 4, sorry. It's correct, yeah. So, i pe refer to, reklarifie ankor exakteman lekel sa B ki pe refer to? Onorab André. Mo pe reflesir, prezan sa Roman 1, 2, 3, nou'nn met li kouma AB. So, posibleman, letan zot inn fer, zot ti'n mazine pou met li AB. Eski sa i korek, Mr Pool? Yeah. Ok. So, bann manm i kler. Akoz anler nou'nn tir sa bann Roman 1, 2, nou'nn met li AB. So, i pe refer anler la. Ok, so nou ava proceed, Onorab André. Ou a zis met ou mic, en? Onorab Georges, ou le dir enn kiksoz avan nou bouze? Wi, Mr Chair, mo pe sey konpran sa ki nou fek fer la, Mr Speaker, Mr Chair. Mo krwar Leader Lopozision, kekfwa i ena enn pwin. Si nou regard lo paz 11, anba, 5, "Notwithstanding subsection 4, the central bank may A and B." Wi. E dan B, i met under paragraph B of subsection 4. E ler nou remonte, nou regard subsection 4, napa B. Non, me mem si nou sanz sa numerals, nou sanz sa bann numerals, inn vinn anba section 4, capital A, exactly, not section 4. Ok. Ou gagn mwa? Mr Pool, can you help us? Yep. So, still ena pa sa B, prezan sa B dan ler li pe dir information on changes to the risk. Yes, Onorab Pillay. Mr Chair, sa mem ler nou pou sanz sa numeral la, nou pe sanz li anba 4A. So, wi, napa okenn section B, wi, 4 capital A, li napa enn subsection B li. Wi, napa. Prezan, mem ler nou pou met sa B, sa B refer to information on changes to the risk management framework applicable to the system. Me i pa antre bien avek sa ki sa clause 5 pe dir li, akoz in koz in the interest monetary policy, without giving notice to the participants thereof under paragraph B. So nou pe koz enn landrwa ki koz lor participants. Be napa mention of participants dan sa nouvo B ki nou pe kree. Unless i pe zis mean subsection 4 as the new subsection 4 ki nou'nn mete. E la ou pou gagn participants, akoz zot, zot pe partisip avek sa clearing or settlement system under subsection 4. Ok, Msye Benoiton, i le donn enn lexplikasion? Zis pou klarifie, akoz aktielman Mr Victor is correct, nou bizin tir paragraph B of subsection 4, because initially in the main law we had a subsection 4, we had ki ti ena apre subsection A and B. So nou'nn propose to repeal subsection 4, so automatically subsection A and B i gagn osi repealed. So nou bizin zis tir sa the mention of paragraph B of subsection 2. Zis, yes. Yes, correct. So, zis pou klarifie, nou pou tir paragraph B of dan B, ki ava lir participants thereof under subsection 4. Ok, mo ava kontigne, nou ena bann funds. So, panel li ok avek sa. Koumsa li merit ete. Ok, very good. Nou move on, Onorab Andre. Ok, amendment of section 12, ki clause 10. Nou zis tir "as follows", nou ranplas li avek "with". Lor paz 13, nou zis met dan 13A, second line, deziem laliny, nou tir sa capital T, nou met small t. Onorab Pillay, ena enn pwin la? Mersi, Mr Chairman. Avan nou ale, mo pe regard sa subsection 6, which would be dereliction ki pou arive si ou pa swiv sa bann rules. E i koz lor, it shall be binding and valid to the operators and participants of a payment clearing system. And any person not in compliance with such rules shall be liable to an administrative penalty which will be enforced by the operator of the central bank. Klarifie pou mwa. Eski the operator will also, i pou enforce en penalty lor so lekor? Because the way it's worded la, it shall be binding and valid to the operators and the participants. So, operator pa kapav serve en soz lor limem li. So, ena enn fot la. Zis redonn nou bearing ankor exakteman ki clause ki ou lor la. Nou pe koz lor paz 12. Paz 12. Kot ena sa section 6. I dir okenn sanzman to bann rules par Central Bank in terms of subsection 5 shall be binding and valid to the operators and participants of a payment. So, i fer operators liable to sa bann sanzman. Me apre, pli ba i dir ou, ler i fer enn lofans, operater limem li pou enforce en penalty lor so lekor. Mo krwar nou ena enn kiksoz ki bizin gagn aranze. Ok. Mersi, Mr Chair. Misie Benoiton, ou le klarifie? Mersi, Mr Chair. Zis pou klarifie, sa i wer kot lexemption pou Central Bank i antre. I ena the standard ki parey mo'nn mansione, the principles for financial market infrastructures. With the standards, i ena prezan additional guidance ki provide in terms of Central Bank, letan li osi enn operater of sa bann sistem, i ena serten lexemption ki Central Bank i gagne. Non, samem sa mo pe explik ou. Parey mo konpran ou, mo prezan lor kote, akoz inn ariv enn sitiasion internally kot nou ti pe discuss, nou as the team ki supervise Central Bank as the operator. So, this is where kot ena sa separasion ant sa de fonksion. So, si arive ki Central Bank as the operator, i pa in compliance with the law, so i pou ena the internal, nou pa pou kapav Central Bank pou fine Central Bank. So sa de head ki ansarz sa de divizion respektivman, so sa ki ansarz supervision pou bizin zwenn ansam pou diskite ki manier sa bann non-compliance pou gagn deal avek. E si arive ki napa enn akor ant sa de divizion, sa i pou gagn escalated kot le de depite gouverner e subsequently kot Board Labank Santral pou resolve the issue. Onorab Pillay. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, nou fer lalwa on the premise of natural justice, which is tou dimoun i bizin comply to sa lalwa. Sa ki ou pe fer, ou pe kre enn lalwa kot ou pe met enn obligasion lor enn dimoun ki andeor, but then, dan enn fason vreman intelizan, tir ou lekor avek mem obligasion. E pou mwa, it's not fair. E prezan sa ki mwa mo konserne avek, ok, ou pe dir mwa pou dir internally, ou ena ou sistem kot ou ena de depite gouverner. Mo pa dakor avek, me mo bizin respekte, that's the way inn gagn design. Akoz nou napa enn Department of Treasury parey Lamerik, e nou napa enn Federal Reserve Bank. So, Unless ou al fer Minister Finans fer sa, then that would mean ki ou pe usurp lotonomi Central Bank, which creates a problem akoz mannyer lalwa Central Bank inn gagn ekrir. Me it raises another problem. Ok, whilst ou Central Bank internally, ou pe garanti mwa pou dir ou ena sa, sa osi sa lobligasion lor sa operater li. Me ki mannyer ou pou konnen la, ou kot ou pe dir mwa si operater osi ena sa? Pou mwa, i pa fer sans. Akoz dan ka enn operater, se ou Central Bank ki pe enforce lor li. Li pa kapav li ki enforce lor so lekor. Me i kapav vire dir ou pou dir, be ou osi operater, ou gagn drwa enforce lor ou lekor, selman mwa kouma operater, mo pa gagn drwa enforce lor ou lekor. So, mo krwar ena enn problem la, akoz ena enn lofans ki gagn kree, ena enn liability lor toulede. Petet try to clarify pou nou kapav konpran exakteman ki pe arive la. Mersi, Mr Chairman. Mersi, Onorab. Onorab Georges, mo war ou lame. Yes, Mr Chair, mersi. Mo krwar VP inn sey explik sa depi bomatin. E panel, at the end of the day, nou bizin retonm lor sa maxim, lor sa Latin maxim ki dir, quis custodiet ipsos custodes, who will guard the guards? Lekel at the end, lekel ki fer sir ki Bondie i ekout mo lapriyer, i pa ekout sa ki pou Onorab Pillay? We can't. At some point, i ena enn, ou pa kapav al pli o, ou bizin expekte ki sa linstitision i pou self-regulate dan sa fason. E mo konpran problem Onorab Pillay, but I can't, ou bizin met enn linstans par lao Labank Santral, e napa. Akoz kouma ou met enn linstans par lao Labank Santral ki pe regulate Labank Santral, dan at least enn kiksoz ki pe fer, ou pe undermine son lindepandans ek son lotorite. So, mo krwar i enn sa bann landrwa kot nou pou bizin trust in the institution to regulate itself when it can. Enn tipe parey, enn tipe parey i ena dan plizier lezot linstitision ki self-regulate, akoz napa enn linstitision ki par lao zot. Pandan ki mo ena laparol, Mr Chair, e mo pa oule curtail deba lor sa pwin, it's an interesting point. Mo ti ava, avek ou permision, mo ti ava kontan zis propoz enn ti lamannman to samem sa seksion 6, mo'nn vwar i ena enn ti fot, anfin, pa enn ti fot, i ena enn ti mankman. Si nou al dan son deziem laliny, shall be binding and valid to the operators. Mo krwar it should be shall be binding on and valid to the operators. Enn kiksoz i binding on somebody else, olie zis binding and valid to. Mersi. So, minor amendment, pe met on, binding on. Onorab Pillay? Mersi, Mr Chair. Zis avan ou bouze, eski panel ava aksepte sa binding on kouma enn minor amendment? Panel pa'n, ok, VP i agree? Ok. Yes, Onorab Pillay. Ok, Mr Chairman, avek sa lamannman, sa simple amendment ki'nn gagn propoze la, ok, it means ki both the operator and the participant i binding. The rules are binding to them. Now, in case of a default by the operator, i fer enn fot, so i ena administrative penalty to the operator. Mo problem, i pa kler lekel ki pou enforce the administrative penalty on the operator. Ou konpran? Eski, is it the central bank ki pou enforce? Akoz get mannyer i dir, which may be enforced by the operator in the case of a participant of which the, ki pe servi sistem sa operater. But in the case of the operator, who enforces it? Is it the central bank ki pou enforce li? VP, le klarifie sa? Wi, Mr Speaker, i enn sa bann anomali ki nou trouve dan lalwa, me mo le dir pou dir sa i swiv enn sistem internasional, enn pratik internasional plito. E alor dan sa ka, dizon ki sa payment operator system ki gagn administre atraver Labank Santral, parey nou pe dir, i pou ena enn lot unit ki fer compliance dan Labank Santral ki pou inpoz sa penalty lor sa unit. I paret enpe drol, but it is an international practice ozordi. Onorab Pillay, dernie pwin lor la. Ok, but then, pou mwa, mo pa kapav anpes sa lamannman. If it were up to mwa, mo ti ena mazorite, mo pa ti pou les zot move ek sa lamannman ki la. Akoz mo santi pou dir sa, zot pe kre enn anomali dan sa sistem. E pou mwa, pa donn konfidans sa sistem akoz i pa kler lor lekel ki ena lekel final say lor la. Par exanp, pou mwa koman enn operater, ler mo'nn fer enn fot, mo'nn kas enn lalwa Central Bank, mo exspekte ki Central Bank ki bizin pran responsabilite pou enforce the administrative penalty, because it is called an administrative penalty. An administrative penalty cannot be enforced by an operator. So, petet Gouverner kapav explike. Mersi. Madam Gouverner, ou le intervenir la? Wi. Petet i, bon apremidi tou manm onorab. Petet sa i reflekte konplikasion rol ki enn Labank Santral i ena. Akoz mo krwar bomatin Onorab Cosgrow ti fer sa pwin regarding bann platform ki Central Bank i ena, pa met li andeor. Mo kapav dir zot poudir dan sa konplikasion ki Labank Santral i ena, ki i operate bann platform e i osi regilater, i konpran sa konplikasion. E dan sa loptik, nou ti pe fer assessment pou tir bann platform ki Labank Santral i ena, met li dan enn antite andeor, ki ti pou tir sa konplikasion, ki Labank Santral ti pou zwe son rol regilater pirman, e ti pou ena sa antite andeor Labank Santral, ki ti pou gagn run endepandan avek Labank Santral. Ki nou ti pe rekomande, se ki petet dan son gouvernans, lor board, Labank Santral ti pou kapav ena enn reprezantan pou fer sir poudir sa zafer pe mars bien. Ler nou'nn analize sa sitiasion, nou'nn get li dan sa dernie 3 an. E aktielman Lindi, ti ena enn rekomandasion ki ti al kot board. Enn, se enn sa konsern ki Onorab ti dir bomatin, eski ler ou ena enn antite prive, i pou vreman, eski nou pa pou akoumont li? Akoz Labank Santral li, ler i ofer enn servis, nou, dan term ekonomik nou dir, Labank Santral i donn enn public good. Tandis ki ler i dan enn antite prive, ou bizin get son laspe komersial, profi, pou dir wi, mo donn enn tik, sa antite i kapav marse. Tandis ki Labank Santral pa get fer profi li. I pe get ki nou pe donn enn servis ki abordab pou lapopilasion. E ler nou'nn analiz tou sa kiksoz, e assessment ki ti gagn fer lor Labank Santral kouma enn operater, ti ena bann gaps ki nou ti idantifie ki nou pe travay lor la. Nou'nn osi war poudir dan enn kontex pei ki tipti an se moman, i pa pou neseserman fer sans pou nou tir sa bann platform dan Labank Santral e met andeor, akoz pou de trwa lane i pa pou profitab kouma enn antite prive. E nou'nn deside pou dir sa bann platform i pou reste dan Labank Santral, nou pou kre enn unit ki pou pirman regard sa bann platform, nou divizion servis banker pou vinn enn konsomater, parey enn labank komersial, akoz nou servi sa bann platform, e sipervizion, fonksion sipervizion, i bizin fer sir ki get sa unit ki enn operator, parey ninport operator ki andeor Labank Santral. E dan sa demars, nou, nou bizin fer sir pou dir i pou ena linformasion, akoz nou bizin transparan, anvi ki nou toulede fonksion i andan dan Labank Santral. Nou pou bizin fer sir pou dir ena linformasion lor enn peryod regilie ki nou donn piblik, ki mannyer sa operater dan Labank Santral pe fonksione, e si i ena serten defayans, ki bann rekomandasion ki regilater pe done, e dan ki dele letan, parey nou fer avek okenn operater andeor. E mo kapav dir Lasanble osi pou dir, enn fason ki Labank Santral i travay, se ki okenn kondision oubien lalwa ki nou pe inplimant lor antite andeor, Labank Santral i bizin ena parey andan. So, sa nou fer sir, e an se moman, parey kouma operator Labank Santral, si nou fail pou nou fer pas enn tranzaksion pou en kliyan, sirtou bann tranzaksion treasury bills ki pa gagn peye on time, Labank Santral i ena enn policy ki sa kliyan i gagn peye enn konpansasion si son peyman i an retar. So nou, nou fer sir pou dir nou osi nou pe aplik lalwa proteksion konsomater koman en operater. So sa garanti ki nou kapav donn Lasanble an term fonksionnman. Mersi. Ok, mersi. Mo krwar ler Madam Gouverner inn koze, zot inn dir zot ena konfians dan li depi bomatin, so i kler. Nou move on. Onorab Clifford Andre. Mersi, Mr Chair. Mo pou zis retourn enn ti kou lor paz 13. 13B, ki pe amann section 16. Dan sa nou'nn met "by inserting a new subsection". Zis pou nou fer sir ki nou anliny avek tou kiksoz. Lor paz 14, amendment of section 17, deziem laliny, nou ranplas "as follows" avek "with". E letan nou ariv lor paz 15, Mr Chair, anler, nou'nn insert "he or she", premie laliny, "shall be guilty of an offence", ensidswit, kontigne. Zis lor sa pwin. Mo pa rapel Bills Committee nou ti'n deza koz lor la pou dir si dan Mother Act nou pa'nn fer bann lezot sanzman he or she laba, akoz dan lamannman nou evite fer. Eski i annord sennla? Onorab Georges. Les li gagn mic. I ena de pwin la, Mr Chair. Enn se he or she, e lot se he. Si dan Mother Act napa gender neutrality, nou bizin met zis enn, instead of he or she. Me nou bizin met enn he, akoz sa ti manke. Si ou lir li san enn personal pronoun, i pa pou fer sans. Where a payment service provider from the chapeau of, fails, et cetera, et cetera. Apre i dir zis shall be guilty. Ou ti bizin azout enn personal pronoun, fails, he shall be guilty of an offence. So, if the parent act i napa gender neutrality, nou bizin met he. Si ena deza gender neutrality, nou bizin met he or she, me nou bizin definitivman met enn personal pronoun la. Mersi. Apre, pandan ki mo ena laparol, Msye Pool pou dir nou, dan so laliny ki swiv, fode nou azout "and shall be liable on conviction to", et cetera. Ok, mersi. Ok, mersi. So nou Msye Pool ena kiksoz pou nou dir. Speaker, ena enn proposal la, nou ti anvi, nou ti'n diskite pou nou tir sa he or she, pou nou met such payment service provider, operator or participant. So, sa i rezoud sa problem si. I ok sa avek Bills Committee, Onorab Andre? I fer boukou plis sans akoz sa i chapo ki nou pe refer lor la. Ok. E lor propozision Msye Onorab Georges, ena kiksoz pou nou dir lor? Wi, mo pe propoz parey mo fer toultan, Mr Speaker, olie such, mo pa kontan sa mo such, mo prefere the. Mersi. Apre osi pou nou tir sa mo shall, imprisonment, akoz nou pa pou kapav met enn konpagni dan prizon. So, nou ava zis kit sa fine. Ok, savedir si ena dimoun ki kapav lir nou sa paragraf ki mannyer ete, akoz mo'nn tann omwin trwa lamannman dan sa chapo. Onorab Andre, ou'nn capture? Mo ava seye, anou gete. Si nou koumans where any payment service provider, operator or participant, si nou al lor (b), sorry, mo ava al antie, fails to comply with the requirement under this section, (b), for the purpose of this section, si nou al lor 2, Roman 2, willfully or recklessly withholds any material information, such, sorry, material information, the service provider, comma, operator or participant shall be guilty of an offence and liable on conviction to imprisonment But here it says imprisonment, I mean, unless nou pe, si mo pe lir, sorry, you remove, okay, so, shall be guilty of an, or shall be guilty on conviction, correct? Shall be guilty of an offence and liable on conviction to a fine not exceeding level 3 or full stop. Ok. So la nou gagn li. Li ok, Mr Chair, oubien ou le mo repete? Non, as long ki panel inn gagne, ki letan Bill pou al assent li, panel inn ok, nou gagn li. Ok, Onorab Pillay? Yes, Mr Speaker. Mo pe zis fer referans avek the Mother Act e fine ki dan Mother Act, en. Nou'nn koz level 3 of the standard scale la nou, which is what, 50,000 rupees? Okay? But in the Mother Act, for a similar offence, it's 40,000 rupees. 40, yeah. Par exanp, si ou regard section 22 of the Mother Act, sa i pou enn direkter akoz i pou liable to conviction as well. Ou ena bann fines ki up to 40,000 rupees. Ki mo pe demande, eski dan designing bann penalties anba sa lamannman, zot inn pran konsiderasion bann penalties ki deza, bann fines ki deza anba Mother Act? E ki si for a similar offence anba lalwa, ou pe war pou dir enn dimoun pe gagn fine 50,000, me lot pe gagn fine 40,000. Eski zot inn fer sa travay, oubien sa lalwa inn pran konsiderasion zis pou sa bann lofans spesifik ki la, me ki relie avek the whole national payment system, akoz ou deza ena bann lofans ki sa, mo pe regard panel, i paret zot pa'nn fer sa travay pou rekonsilie sa bann fines. Ok, so nou kestion i se ki eski bann fines inn gagn rekonsilie ouswa bann ki zot pe introdwir la i konsern zis bann lamannman ki zot pe introdwir avek nou ozordi? Ok. Msye Victor. Yes, thank you, Mr Speaker. Mr Speaker, zot pe dir ki dan lefitir zot pou reget sa bann fines and offences. Me pou lemoman, si zot pare pou align li with the current fines ki dan lezot seksion dan Mother Act. Which, Ok, zot pe dir ki a lavenir, Wi, wi. Zot pou align li avek standard scale ki gagn introdwir a lavenir. Wi. Me selman la ozordi sa enn ki la la. Ki nou pou fer? We go back to how it was originally, or i pe reste parey? Onorab Pillay? Mr Speaker, I stand to be corrected. Mo pe baz mo largiman on the principle of natural justice. Konstitision i dir nou tou nou ena tretman egal devan lalwa. E pou enn lofans ki mo'nn fer ki parey lofans en lot dimoun, mo pa kapav gagn pini plis ki sa lot dimoun ki'nn gagn pini. E sa ki mo pe war, ler mo pe regarde, i pa paret pou dir ena enn rekonsiliasion bann fines ki deza existe anba Mother Act avek bann propozision nouvo lamannman. ki dan serten sirkonstans, sa bann fines pou involve mem kalite lofans, par exanp, pa abide to en regilasion, pa abide to something, which ler en lofans ki konstitie anba lalwa, sa dimoun i liable to en fine. Usually, fine pou en konpagni, i boukou plis ki fine pou en individi. Par exanp, anba lalwa orizinal, bann fines pou bann operater ki enn lakonpagni, i around 400 000 roupi, parey ler ou pe get Mother Act. E nou pa bliye Mother Act ti gagn etabli an 2014, so probableman i ena nesesite pou Central Bank regard sa osi. Me ler nou vinn nou bann fine spesifik e nou pe koz lo standard scale, e ler mo pe regard standard scale ki mo ena devan mwa dan sa Schedule 1, i koz lo en fine not exceeding 50,000. Prezan, byensir, pou a diskresion ziz, an se ki konsern en konviksion, pou etabli en fine. Me nothing stops en judge pou donn ou the full fine, which is 50,000. And that's where you might have an issue kot Onorab Georges, ki pou fer plis kiksoz mal ki mwa, labitid, pou gagn 40 000 roupi fine, e mwa mo pou gagn 50 000 roupi fine. So, be selman mo vwar, Mr Speaker, e parey nou ti dir lor nou kote latab, nou ti ava apresie plis letan pou ena konsiltasion lor lalwa. Si sa i enn kiksoz ki Central Bank i bezwen al avek pou fer son travay, pou al fer sanzman, realignman fine, i pou enn lexersis ase intans e ase konplex. So, ki garanti nou kapav gagne from panel ki ena enn travay ki pou al gagn fer e post haste, probableman right after assent, nou pou gagn enn revizion lor sa bann fines pou align li avek standard scale oubien fine dan bann nouvo lamannman. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab. Onorab, Msye Victor, lev so lame. Yes, Mr Speaker. Bon, vi ki nou'nn recast sa subparagraph la, nou'nn fer li vinn zis pou enn body corporate. E toultan, ler mo get bann lalwa, toultan body corporate i gagn fine pli for ki enn dimoun. So then, let's keep it as is. Savedir akoz la, dan sa paragraf, nou pe koz lor body corporate, i ava tom bon avek level 3 of the standard scale. Sa ki ou pe dir nou? Yes. Onorab Pillay, ou lame anler. Mersi, Mr Speaker. I ena enn term pou sa. It's called a slippery slope. Akoz ki arive, se ki, i pa enn fot Lasanble, me mo napa lakantite dimoun pou fer sa sanzman ki devret gagn fer. Me selman it behooves gouvernman pou zot fer sa sanzman, akoz zot pe servi enn leskiz ki pou mwa enn tipe enn leskiz dan ler, akoz obviously, enn body corporate pou gagn fine plis ki enn individi. But it should be done, e enn travay ki devret gagn fer as soon as possible pou realign bann fines ek bann penalties anba sa original Act avek bann provizion lamannman ki zot le fer. Akoz i pou involve bann tranzaksion, parey zot inn dir, ki pou ena enn kantite larzan ki pe pas ladan. Mersi, Mr Speaker. Mo krwar panel inn not sa e ansam avek gender neutrality of the bill pou regard Mother Act si gender neutral. Akoz 2014, pa kone si senkiem Lasanble ti osi sansib avek size gender. Onorab Badre? Wi, Mr Chair, mo ti le zis refer sir ki nou'nn gagn sa korek, pa pou dir ki sa largiman ki pe gagn fer, i pa enn ki neseser pou gagn fer. Zis pou fer sir ki panel avek nou SLO i gagn sa proposal ki nou'nn mete korek. Mo ava zis relir ankor sub 4, where a payment service provider, comma, operator or participant, mo pou al B, sorry, mo ava dir antie, fails to comply with the requirement under this section. B, for the purpose of this section, 2, i dir ou willfully or recklessly withholds any material information, the service provider, comma, operator or participant shall be guilty of an offence and liable on conviction to a fine not exceeding level 3. Full stop. So, bann lezot i gagn retire. So, sa i pou sa paragraf ki nou ena. Korek? So, nou met level 3 of the standard scale. Level 3 of the standard scale. Ok. Ok. So, panel avek Lasanble, nou korek lor la. Nou proceed, Onorab. Ok, mo a kontigne. 15, nou zis le deziem laliny. Hang on, avan ale. Msye Victor. Mr Speaker, nou kapav retourn enn ti kou lor amendment of section 16. Mo ti pe zis reget premie lamannman. E i dir, in subsection 2, by inserting after the words "may specify", savedir dernie, apre dernie mo dan subsection 2, records, premierman, li devret vinn en small. Me selman still, ler mo lir sa fraz, li pa pe lir, akoz may specify records, how such records, mo fer kiksoz, may specify records, may specify how such records may be kept in electronic form to the extent that adequate data recovery systems. La ankor, li pa lir bien prezan. Sorry? Yeah. Yeah. Okay. It's, ou napa? Ou napa? Even a 3? Ok, pou bann manm, nou retourn lor paz 13 e nou pe koz lor amendment to section 16, clause 13. Msye Pool? Records may be kept in electronic form to the extent that adequate data recovery systems and procedures are in, records may be kept in electronic form to the extent that adequate data recovery systems and procedures are in place. Unless nou fer li vinn en sub 3. Nou fer li vinn en sub 3. Ma zis relir, ma lir antie subsection 16(2), pou zot kapav swiv. Please do. Ok, li dir koumsa, subsection 2, li dir, "Every record shall be kept in a written form or kept on microfilm, magnetic tape, optical disc, or any other form of mechanical or electronic data storage and retrieval mechanism as the central bank may specify." Full stop. Prezan nou kontigne. "As the central bank may specify." Apre zis i vinn records. Swa nou met enn full stop, nou fer enn new subsection 3, nou dir ki nou anvi dir, selman li pa pou kapav kontigne. Ou le dir sa lor mic pou nou kapav swiv ki... Wi, li pe dir, mo konpran ki li pe dir. Dan plas fer li kontigne dan sa paragraf, ou met li enn 3. Prezan, that 3 specifies ki mannyer sa bann record li bizin gagn garde and for the retrieval. Zis selman, mo pa kone si Central Bank ena enn derogasion lor lakantite letan ki pou sipoze gard record for retrieval. Pa ena enn, napa enn... Isn't it 7 years? Exactly. So, li bizin comply to that 7 years. So, eski, Msye Victor, ou kapav diriz nou la ki mannyer prezan li pou vini? Ok, so Mr Speaker, savedir premie lamannman 13A, li ava vinn, by inserting a new subsection 3 after subsection 2 as follows. Apre nou ava, la, insert sa ki dan parantez, nou ava dir records may be kept, sa li ava vinn the new 3. Apre nou renumber par anba, nou a dir by inserting a new subsection 4 as follows. Apre nou a renumber ankor. Ok, Onorab Andre. Pou klarite e pou fer sir ki nou SLO pe anmas korek, savedir nou pe dir amendment of section 16, kot nou pe koz 13, eski nou kontign avek A oubien nou al zis lor B? B ki vinn A. Zis pou mwa gagn li kler, akoz nou bizin gagn li kler lor record, demin nou pa le fer okenn lerer pou nou dir. Non, annou koumans fer enn, ki nou pe fer, akoz la ki mannyer i ete, i ena A, i ena B, e si mo gagn li kler, Mr Pool inn dir nou, by inserting a new subsection 3 after subsection 2, ok? So sa, li ki pou vinn A, savedir A pe drop net. Non? Annou gagn li kler, mersi. Ok, mo a donn parol Onorab Pillay avan, apre Onorab Georges. Mo krwar sa ki nou bizin fer, se ki dan sa A ki dan nou amendment bill, nou pou rearanz li pou dir by inserting after subsection 2, a new subsection 3 ki ava dir records may be kept, bla, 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 bla. And then sa B prezan, nou pa pou insert a new subsection 3, nou pou insert a new subsection 4. Vremem, kot 3 pou vinn 4. Ok, Onorab Georges. Bon, enn ti komanter, Mr Speaker, pa i gou ler enn dimoun ki pa'nn vot pou sa bill, limem li pe ankouraz nou pou sanze. Mo ti a kontan felisit Onorab Leader Lopozision e dir li kontign koumsa, akoz se exakteman sa ki nou anvi. Ok, Msye Victor e panel, zot ok avek sa? Ok, so we go avek sa proposal ki Onorab Leader Lopozision inn dir nou. Donk, nou ava kontigne. Onorab Andre. Nou ti'n ariv lor paz 15. Nou ti'n fini avek clause 15 ki pe amann section 18. Nou al lor paz 16, Mr Chair. Top of the page, A. At the end of sa paragraph A, nou'nn tir "or", be nou'nn met "and". Apre B, redir sa, B? Ok, yes, ok. Top of the page 16, dan premie laliny, enn "a" inn gagn retire apre "operator". So, i lir "system operator designated", ainsi de suite. So, mo pou kontigne, bann formatting inn gagn aksepte. Ok, nou al lor paz 18, clause 20. The principal act is amended by, nou delete "the". Eski ena enn ki nou'nn sote, kwa? Kote nou merit retourne? Savedir nou pe koz page 17. Yeah, amendments to section 24, 17(4). Ena enn S ki'nn gagn azoute avek attachments. Tire? Ah wi. Font li merit inpe pli gro. I paret mwa nou dan mem kategori, nou de Deputy Speaker, akoz kekfwa nou bizin sanz linet. Solman ena bann ti enn S, ti enn E. Mo ti krwar nou'nn fini agree avek Bills Committee ek panel ek, egzakteman, se sa ki mo ti pe dir. Live. nou plito al lor bann lezo ki ena inpe plis laviann lor la. Exakteman. Nou, nou al lor bann laviann ki lor lezo. Ok, sa, mo ava kontigne, Mr Chair. Amendment of section, clause 20 plito. Mo ava zis repran, rekomanse. The principal Act is amended by, nou delete "the", nou kit "insert", plito nou met "inserting". After section 26, nou delete "of the following", e enn "a" i gagn azoute, a new section 26A as follows. Nou delete "after section 26". Letan nou ariv lor 26A (3), son deziem paragraf, nou insert dan premie laliny after "effect", "2". Sub (4), nou delete lor trwaziem laliny, after "under", nou delete "the", nou met "a". Amendment of section 27. Ok, Mr Chair, nou pou delete lor deziem laliny "as follows", nou pou replace li avek "with". E nou pou ena section after sa lamannman ki'nn propoze in clause 21, amendment, amend the wording of section 27(4) as follows. So wording of 27(4), i pou gagn amande kom swivan. Notwithstanding any other law, no operator or participant, sorry, no other law, comma, no operator or participant in a payment, comma, clearing or settlement system or payment service provider shall be wound up or placed into receivership except after prior approval of the central bank. Mo ava... Yes, Mr Chair, zis pou fer referans avek, nou ena sa 72 hours notice ki nou'nn done, e aparaman sa lamannman inn sipoze gagn sirkile avek tou manm, ki mo believe Madanm Clerk inn sirkil avek tou manm. So, tou manm i aware of sa lamannman. Mo poz sa la, nou ava gete ki manier nou pou deal avek. Mersi. Ok, i paret napa kontansion. Onorab Pillay? Wi, Mr Speaker. Mo ti a kontan konnen avek panel, why do they require the prior approval of the central bank? Prior approval for? Central bank, of the central bank. Why do they require the prior approval of the central bank? Thank you, Chair. Mersi Onorab pou kestion. Based on best practice and international standards, i osi aplikab pou bann labank. So, any entity that has to go winding down process, be it voluntary as well, zot bizin notifie nou akoz nou bizin, ena serten kriter ki nou gete, bann requirements nou bizin follow pou fer sir ki zot an konformite ek sa bann kiksoz before we start the winding down process. It's the same principle ki nou apply osi pou bann labank, pou fer sir ki the process i pe gagn follow dan en fason ki drwat e kler e ki napa okenn linpak lor sistem an zeneral. E proteksion konsomater, mo mazinen, fer sir si dimoun dan lannwit pa disparet avek larzan piblik. Onorab Pillay? Mersi, Mr Speaker. Proteksion konsomater pou la akoz pli ba i dir ou, okenn larzan i go back to bann dimoun ki'nn servi sa sistem. Selman mo problem i vinn koumsa mwa. Avan sa lalwa ti dir, after prior notification of the central bank. Eski ou pe dir mwa pou dir the central bank can withhold approval pou en konpagni al into insolvency? This is what basically this is saying, akoz ler mo pe gete ki manier kiksoz i ale la. How do we justify this? Eski ozordi pou en konpagni al go into insolvency, eski bizin approval? en lot antite pou li al into insolvency. Akoz nou ena Insolvency Act already Sesel. So pou mwa, mo pe wonder la. Mo konpran the issue of what the central bank wants to achieve, but that means ki central bank can withhold approval. Be si sa konpagni nepli kapav, sa substrata nepli existe. It has to go into insolvency. So which means you can still withhold approval for it to go into insolvency, into receivership? Avan panel li pran laparol, mo war lame Onorab Georges. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, anefe, mo ti adres sa bomatin ler mo ti pran laparol. E i kler ki dan son premie version sa Bill, e sa pwin i ti gagn diskite dan Bills Committee, dan premie version sa Bill, i ti bizin zis notifie Central Bank. Zis dir, "I'm going into liquidation," oubien, "I've been put into liquidation." Me apre inpe refleksion, bann sponsors sa Bill inn deside ki sa pa ase. Akoz just knowing about it, ou pa ti pou kapav fer ou travay koman regilater e asire ki ou ti ena en level kot ou ti bizin donn ou ok pou ki sa process i kontigne. E obviously, Lonorab Leader Lopozision inn demann en kestion pertinan. Ki manier ou kapav anpese? Ou pa pou kapav anpese. E isi, lafason ki ete la, Labank Santral pou donn, pou dir ou kan ou kapav kontigne ek sa process to be wound up. E pou fer sa, natirelman, ler inn satisfer son lekor ki bann customers inn gagn proteze dan sa sistem. Mo krwar that is the intention behind the amendment. Mersi. Onorab Pillay. Mersi, Mr Speaker. This is all fine and good. Pa problem ek sa, protez konsomater. Me nou still en Leta ki viv anba lalwa. E koman en Leta ki viv anba lalwa, ozordi, si Onorab Georges i avoka enn konpagni ki pe al dan receivership, sa konpagni pa bizin approval en lot antite pou li al koumans so prosesis receivership. Mo konpran ki inn dir pou dir ou pa pe anpes sa konpagni al dan receivership. I bien, vre ou pa pe anpes li. But before, as it was written, ou'nn donn li notifikasion. But now you need the approval to go into receivership. Wi. Me si mo konpran larepons Onorab Georges, se ki kekfwa avan li pou donn ou sa approval to proceed, li ava dir ou be ou bizin notifie ou bann klian, ou bizin met enn lanons dan media. Koumsi ena serten kiksoz probableman ki Central Bank pou dir ou fer, and then li ava dir ou, ok, ou'nn fer tou, proceed. Si mo swiv sa ki ou pe dir, then that should have been the prerequisite avan ki mwa, koman enn konpagni ki decide to, enn operater ki deside pou fer enn payment system, ki avan ki mo antre dan receivership, that would have been the prerequisite, e ou ti ava set out dan lalwa, before entering into receivership, la bann kiksoz ki mo bizin comply to, akoz mwa, mo kone klerman what the end game is. Me la mo pa kone la. I'm subject to a decision ki zot, ki osi enn fellow operator, nou pa pou al ladan, nou koz la taler, pe deside prezan si mwa mo pou al dan receivership. On the principle of natural justice, on the principle of legitimate expectation lezitim ki ninport konpagni ena, pou mwa, mo war sa, legalman mo war sa, lezislativman mo war sa, i enn konsern pou mwa. Parey mo'nn dir, mo pa kone si Gouverner ena enn lot kiksoz pou azoute lor la. Akoz nou pe sanz enn kiksoz sibstansiel la. Avan ti notifie, la nou pe dir ki bizin absoliman aprouve avan ki sa konpagni al ladan. Mersi. Ok, avan nou donn Madam Gouverner, ou ti'n lev lame, ou le interveni la, apre nou donn Madam Gouverner pou... Zis pou avan, zis pou Gouverner konnen ki sa ki dan mo lespri, e pou li apre explike. Mr Chair, sa ti leve akoz sa de fason winding up. Si ti zis winding up by the court, napa problem. Akoz winding up by the court, ou bizin swiv enn serten seri prosedir e ou bizin notifie dan gazet koumkwa la, ena enn winding up petition ki'nn gagn mete e okenn interested party, Central Bank obviously i enn, i kapav intervene dan sa prosesis e avan ki lakour i donn en winding up order, i kapav gagn ekoute. Donk, it would work there. Me dan en voluntary winding up, Personn pa kone. Ou deside enn zour, ou leve bomatin, ou deside ou pou wind up e ou pas enn rezolision. Si ou pas enn rezolision of solvency, ena de fason voluntary winding up. Enn i solvent, enn i creditors. Si ou pas enn winding up with a declaration of solvency, napa problem. You are solvent, zis ou le wind up akoz ou fatige fer sa travay. That's fine. Customers i gagn proteze. But ler ou fer enn voluntary winding up, akoz enn creditor pe met presion lor ou, e ou pa kapav sign enn declaration of solvency, la i ena enn problem. Akoz i ena sa, avan ki enn winding up petition i gagn prezante, si i pou gagn prezante, ou'nn fini koumans the process of winding up, ou'nn fini apwint enn likidater, e Central Bank pa pou ena enn say. By the time i pou catch up avek ou, ou pou'nn fini liquidate ou bann assets. Se pou sa rezon ki, selon mwa, sa bann amannman pe gagn met devan. Zis pou go the extra mile to make sure ki napa okenn leakage. Mersi. Savedir, ok, avan mo donn Madanm Gouverner, Onorab Andre, pou fer zis, ou ti lev ou lame ou? Wi, nou ava donn ou laparol, apre Madanm Gouverner ava sum up. Mo pe zis ekout sa largiman, e toulede i ena bann largiman sibstansiel ki fer sans. Eski i ena enn posibilite ki nou dir letan ou al dan sa kalite biznes, i napa voluntary winding up? Eski ena sa posibilite pou dir ki a fer ki ou ava ena zis enn, e parey inn gagn dir, the court system will cater for that. So, i dir se, letan mo pe ekoute, akoz si nou pe al dan sa de, i pratikman inposib pou nou kapav ena enn konsansis. E letan mo pe ekout pou explike, sorti kot notis, e sa i enn kestion ki nou ti leve dan Bills Committee, sorti kot notis, pou al prior approval, e mo krwar nou pou bizin just go with prior approval, akoz san sa nou pou napa enn lot fason sorti dan sa enn la. Mersi. Ok, mo war Onorab Pillay inn lev so lame ankor, ou ki ti pe inisie sa pwin. Me selman, mo kone napa nanye pou fer avek sa. Me selman sitiasion Fonseka la, ki ziska azordi Sesel li dan problem lor son rating, akoz zis enn lakonpagni inn leve, inn ale, e bann antite isi napa linformasion lor li, Lenn i dir ou bizin donn mwa, Lafrans i dir bizin ou donn mwa, i met nou dan problem. So, eski, si ti bizin al kot Financial FSA. Wi. Li aprouve, prezan i fer sir ou'nn kit tou bann dokiman, nou ena record, then nou pa dan problem kouma enn pei. Mo ale inpe dan sa laliny, me ou le azout enn pwin lor la. Mersi, Mr Speaker. Vi ki nou pe koz de diferan kalite sekter, enn involve enn sekter finansiel offshore, son paramet i diferan. Akoz son paramet, li, i about plito proteksion pou sa dimoun ki pe kontigne fer son larzan tranzakte atraver sa zirisdiksion. Dan sa kontex ki la, ou pe koz de eleman, ou pe koz enn, proteksion sa bann dimoun ki pou servi sa sistem. Apre, dezieman, sa dimoun ki operater sa sistem. E i lokal, i fizik, i on the ground. Prezan, akoz mo pe war enn problem, petet Gouverner i ava kapav sitie son lexplikasion. Oparavan, dan sa mem clause, toulede fwa, ou'nn gard ou lintansion avek enn notis. Regard ki ou dir oparavan. Ou dir kot en partisipan dan en payment clearing and settlement system, ok? Is insolvent or likely to become insolvent, such participant shall immediately notify the operator, who shall notify the central bank. So, nou ankor lor notis. Sa i en partisipan. Prezan la nou koz lor en payment service provider. Ankor enn fwa nou dir ler i pou al insolvent or likely to become insolvent, nou dir ki sa service provider shall immediately cease to operate and notify the central bank, which pou mwa, i counter tou sa ki dir anba, akoz in the first place, si mo pe al become insolvent as an operator, central bank inn fini kone akoz lekel ki'nn donn mwa approval to become insolvent. Se central bank. Konpran sa, I don't need to notify. So, ou lalwa initially ti fer provision for a notification system, kouma notifie ou pou dir mo pe vinn insolvent. Be la ou dir mwa pou dir non, mo bizin ou approval. So, then sa de avan i tonbe akoz si mo pe vinn insolvent, ou ki donn mwa approval. Ou otomatikman konnen pou dir mo pe vinn insolvent, e otomatikman it's up to you prezan, akoz ki'nn donn mwa approval, ou bizin ena en duty of care to follow the process pou asire ki mo fer sa prosedir receivership and insolvency bien, e ki mo bann creditors i gagn zot larzan. Mo bann kliyan i gagn zot larzan, which means ki ou prezan, ou bizin fer en lot due diligence lor sa process. So, is that what you intend to do? Vwala ki rezon akoz mo pe demann sa bann kestion. Mersi. Ok, mo krwar ena ase pwin devan Madanm Gouverner pou li explike e reasir Lasanble lintansion behind sa enn clause. Mersi, Mr Chair. Petet ler nou ti komanse avek sa lalwa, bann antite ki ti antisipe antre, ti pou bann antite ki ti pou sinp e pa konplike. Anmezir evolision dan sistenm peyman pe arive e nou pe komans war dan Sesel, vedir sa bann antite osi pou vinn konplike dan nou kontex Sesel. E sanmem sa ki i annan serten lamannman ki pou donn pouvwar Central Bank pou kapab defini bann antite ki nou pou war i pou, anmezir letan i ale, i vinn pli inportan. So, si enn zour zot deside pou zot unplug from the system, i pa zis en realite ki kliyan oubien bann creditors pou gagn afekte, me i sa sistem dan son totalite ki kapav gagn afekte, parey nou koz financial stability. So, i ena enn kantite laspe ki Labank Santral i bizin analize pou dir, be si enn partisipan oubien operator pou sorti dan sistem, ki sa i vedir anvi son linportans ki i ena dan sistem. So, sanmem sa ki pou nou, ler nou ti pe gagn sa konversasion at Bills Committee, nou ti war pou dir, be en payment system player dan fitir, i kapav vinn osi inportan ki enn labank. E dan enn kantite zirisdiksion, inn ariv sa. Parey nou pran Kenya, enn telephone company ozordi, i pli for ki enn labank. So, sanmem sa ki pou nou, being forward looking, i inportan ki Labank Santral i ena enn say dan sa process, e nou panse pou dir enn prosedir inpe parey bann labank, nou devret aplike pou nou payment system provider. Anvi ki mannyer nou war payment system pe evolie dan pei. Ok, mersi pou sa lexplikasion. Onorab Andre, mo krwar kot nou'nn arive la, ler mo pe get lakantite ki reste, kekfwa nou ti kapav pran enn ti tea break. E ler nou retourne, dan 1 hour, nou pou kapav kouver sa bann larestan lamannman. Ou dakor avek mwa lor la? Wi, wi. Ok. So ki nou ava fer la, i 3h30, nou ava pran enn break ziska 4h, nou a retourne e nou ava kontigne dan staz komite pou nou fini bann lamannman.